Haino hai jotono lamsogo ani video nai tongnai rokno, chwng tini khe swrwnglainai YouTube ni kwtal update no. Subscribe khaiya tongo, subscribe khaidi, share khaidi, like khaidi, support khailaidi. Nirok support khaikhe se ang bo tei ni bwkha bachao omo hai setting rok nirokno sai khwnarokni bagwi, haini bagwi support rok khailaidi, subscribe khailaidi. Chwng tini nailainai YouTube no twiwi. YouTube o hadi, first hadi, YouTube o hakha hwnkhe naidi haino touch khaikheno video hai cholinai. Haikhe hai cholai tongo, naidi. Hai cholinai sound bo hai phaio. Hwnkhe bono chwng bahai khe off khainai. Chwng play khaiya phasi bono bono phaio. Hwnkhe bono chwng bahai khe off khainai. Bono off khaiwi hinkhe thangdi setting o, setting o thangdi, setting o thangwi naidi oro general hin tongo, general hadi, general hamani pore naidi oro playback in feed hin tongo, playback in feed hin oro jaga click khaidi, oro click khaikhe naidi oro always on, wifi only, off, oro jaga off rokha, off khai rokha hinkhe bo automatic choliya wngsinai. Hinkhe chwng tabuk nai nailainai, ida cholo choliya naidi. Tabuk khe choliliya. Oro video thangphano choliliya mane bono. Hinkhe kaisa setting paigrwlaha, tei kaisa setting thangdi, oro thangphidi, boni pore o thangdi, setting o thangphidi. Setting o thangmani pore naidi je nwng video naimani bothongno oro kaisa history khe tongrwk paio. Nwng naimani bui naimani bui twma video nai, YouTube twma video nai, bono bo nwng check khai naimao. Mas kaisa kainwi kaithamni o kwdwkmani phano oro tongrwgo, twma twma bo video naikha, YouTube o twma twma search khai bono naimao. Bono naimani hinkhe oro thangdi history and privacy hin tongo. Oro jaga click khaidi, oro click khaimani pore oro to manage all activity hin tongo. Manage all activity oro jaga click khaidi. Oro click khaikha hinkhe oro jaga o thungno bo twma twma video naikha. Oro jaga thung tola oro thung phainai. Twma twma video naikha bo. Thung naimani oro jaga thung phai tong. Haikhe phainai. Hinkhe kainwi paigrwlaha. Hinkhe tei kaisa nailai phinai. Tei kaisa hinkhe back khai thangdi. Back khai thangmani pore naidi oro. Oro jaga auto play hin tongo. Auto play o on khai rwkha hinkhe, oro on khai rwkha hinkhe nwng video paikheno haino bono bono haino cholai phaisinai, next, next, next hai bono bo phaisinai oro on khai rwkha hinkhe. Bono nwng off khai rwdi. Hinkhe tei kaisa, tei kaisa nailai phinai, tei kaisa hinkhe haino hai thangphidi, general thangphidi, general thangmani pore naidi oro jaga o nwng YouTube ni theme swlaima oro jaga nwng bahai khe nanai. Theme light khe de nanai, hinkhe ba dark khe de nanai, thung oro theme swlaima oro swlaiwi nini ichha khe namao. Hinkhe tei kaisa, tei kaisa nailai phinai, tei kaisa hinkhe naidi. Oro jaga double tap to seek hin tongo. Oro jaga o nwng waini thok thok khe khai hinkhe screen o khai hinkhe nwng bwswk second cut khainai oro nwng nini moto musuktwi, nini musuktwi select khaiwi oro 60 second, 30 second, 20 second, 15, 10, 5 haikhe tongo boni setting. Oro jaga o nwng khaiwi namao nini ichha khe, nini muchungmani khe. Tei kaisa naidi, tei kaisa tongo oro jaga o, oro jaga hwnkhe zoom to full screen, oro jaga on khai rwkhe nwng YouTube khulokha hinkhe no nini screen full khe pasinai waisa bai. Tei kaisa last o nailaidi, tei kaisa last o nailaisinai, tei kaisa tabuk naidi. Omo video, omono phano, omono phano ang tak nailaha, omono play khailaha. Play khailaha hinkhe volume komo rwsinai. Play khailaha. Play khai hinkhe omono screen kotor khe naisinai hinkhe haikhe khairkheno naidi screen toi bai. Haikhe. Tak ang screen bwsa khe naiphisinai hinkhe haikhe khairwdi. Haikhe khaikheno yakho tola, tola khai hinkhe screen bwsa wng bisinai. Saka kha khe ulono screen kotor wng thangsinai. Tola hai khe ri rwkhe ulono bwsa wng sinai. Hai khe wng thango. Hinkhe. Tini ni bagwi aswkno. Tei subscribe khai tongnai rok subscribe khailai di, support khailai di, share khai di, comment khai di. Jotono no hambai.